A la fèria de Carcassona, una fèsta sens buòus nimai tòros, i aguèt una preséncia occitana emé lo grop Banda Sagana que seguiguèrem un moment. Soi Marie-José Lubac, la jogaire de tambor de Banda Sagana, e vos presento, e ben, la filha, ma filha, Mariana Lubac, percussionista, cantaire, puèi Daniel, Daniel que joga le tuba de Banhòu de Cèsa. Lo Damien Fadat. Es un pifraire. Massimiliano. Massimiliano. Que joga dau... La tamorra. Tamorra de... De Napoli. E Jean-Michel Lubac. Alors, nautres, tot aquí, sèm Banda Sagana, qu'es un grop occitan qu'existís desempuèi 92. Alavetz, fa un briu, ja mai de 30 ans que viram d'en pertot per portar un pauc de cultura occitana d'en pertot. Ara sèm a la ciutat de Carcassona, que segur que i a de monde que fa un polit trabalh desempuèi mièg sègle, amb lo Rouge e la Mireia Bras, que fan un trabalh fòrça polit e prigond, mas de còps que i a, fa plaser de venir un pauc cantar la tribala, de jogar de tròces de Limós, de farandòla. E ben, nautres jogam mai que mai per de fèstas popularas, donc siá ritualas o tradicionalas, coma de carnaval, de fuòc de Sant Joan, de fuòc tanben de Nadal, fasèm lo cachafuòc, per exemple, de Nadal, o tanben per Martror, per totas las fèstas dau calendièr. Donc, i a de fèstas dau mes de mai, avèm jogat La Maia, per exemple, qu'èra una cançon qu'ai escricha per las Maiadas, qu'èra un festenal dau mes de mai que se fasiá a Vendargues, dins Erau. Donc, e avèm jogat la Tribala, de segur. Aquò nos fa plaser de jogar de tròces que lo monde coneisson encara. Ai descobèrt, es curiós, ai descobèrt l'occitan a París, que mon paire èra anat trabalhar a París, e ont soi nascut, ieu. E donc, un jorn, èra en 71, recebèt lo CD, lo vinil de Martí, lo Negre Blanc, donc, i aviá marquat Martí, Salut d'Occitània. E al revèrs de la pocheta, i aviá una carta d'Occitània. E mon paire me diguèt: «Ah, veses, sèm occitans.» E ai descobèrt, aviái 10 ans. Tiens, me soi dit, de qu'es aquò, sèm occitans? O sabiái pas. Ai descobèrt que mon paire parlava occitan. Dins aquel ambient de fèsta, comprendretz ben que faire una entrevista es pas aisit. I a un bruch de fons en permanéncia e nos en desencusaretz.